Sæl Einar Marko. Mér sýnst ég að trenda mest á Twitter, þú sérðu þetta, það er eitthvað nýjastu tölum. Það er ekkert að marka, það er tilfinningi sem telur. Hvað finnst þér? Herri, þau gefur hana mynd fyrir Twitter. Mér líkti alveg það. Kynjajafnrétti er mannréttindamál sem snertir okkur öll. Skráðu þig núna á hifursi.is.